Gwasanaethau sy'n helpu pobl ddigartre yn wynebu argyfwng yn sgil costau uwch a diffyg arian yn ôl elusen yn y maes. Fe alle cynnydd mewn costau rhent a biliau ynni heb gynnydd mewn gefnogaeth gan Llywodraeth Cymru fod yn ddinistriol i'r sector, meddai Mawrth Cymru. Mae Llywodraeth Cymru yn mynnu i bod nhw'n gweithio'n galed i geisio amddiffyn gwasanaethau tra'n wynebu storm berffaith o bwysau ariannol, medden nhw. Ben Price sydd ar y droddiad yma. Dwi'n byw yn y hostel yn blaena. Mae jyst yn flat fy hun, un bedroom. Mae Anya yn 1 ar 15 oed ac yn byw mewn fflat dros dro ymlaen ei Ffestiniog. Ar ôl treulio cyfnod yn cysgu ar soffas mewn tai pobl eraill, fe gafodd hi lle mewn hostel. Diolch i elusen digartrefedd. Llawydd yn ei blwyddyn diwetha, jyst ddim yn hapus, ddim yn byw bywyd yn dda as dwi'n gallu. Dwi'n gwybod dwi'n gallu. Mae'r elusen gysta yn rhoi cymorth i nifer o bobl ifanc sy'n ddigartref ac yn rhoi cymorth iddyn nhw allu byw yn annibynnol. Maen nhw jyst yn helpu hefo bob dim, really. Mae hefo cael bwyd a gwneud biliau a pethau hefo Universal Credit. Maen nhw'n helpu hefo fel pethau mental hefyd. Mae Anya yn un o tua 9,000 o bobl ar draws Cymru sy'n byw mewn llety dros dro, y lefel uchaf erioed, yn ôl yr ystadegau diweddaraf. Y grant cymorth tai yw prif ffynhonnell ariannol elusennau sy'n cynnig llety dros dro. Dyma un o'r cyfnodau mwyaf anodd i elusennau eu hwynebu oherwydd y cynnydd sylweddol yng nghostau byw, meddai prif weithredwr gysta Sian Thomas. Mae bob peth wedi mynd i fyny. Mae gennym ni geir sydd yn defnyddio tanwydd, mae costau bob peth di mynd i fyny, costau staff di mynd i fyny, cyflogi, felly mae o'n her i ni fel elusen. Mi fiasau cynnydd yn y grant cymorth tai yn gwneud gwahaniaeth i ateb y galw, meddai Sian. Dwi'n deall bod na heriau sylweddol gan y Llywodraeth i, mae pawb isio mwy o bres i gyd-fynd efo'r galw am wasanaeth, ond dwi yn teimlo efo'r pobl bregus a digartra yn arbennig pobl ifanc, mae rhaid i ni sicrhau bod ni'n darparu gwasanaeth o ansawdd ac bod ni yn gallu ymatab i'r heriau a'r galw sy'n ar hyn o bryd. Wrth i'r esgid wasgu i elusennau digartrefedd, mae Heather Gregory o Shelter Cymru yn cytuno gydag eraill bod y llwyth gwaith yn cynyddu. I ni yn gwegian o ran yn gwasanaethau, ond i ni wedi cynyddu'n gwasanaethau hefyd, i ni wedi penodi mwy o weithwyr dyled, achos i ni'n gwybod bod dyled yn un o'r prif ffactorau sydd yn arwain at ddigartrefedd. Oherwydd bod arian yn bryn ymhlith y cyhoedd hefyd ar hyn o bryd, mae hynny wedi effeithio ar gyfraniadau i'r elusen, meddai Heather. Unwaith ath y biliau yn ni lan nôl y mis Ebrill diwetha, fe gollon ni 10% o'n hincwm. Pobl oedd yn rhoi i ni'n rheoledd. I ni'n gweld bod pobl sydd yn cymryd rhan yn gweithgareddau codi arian ni, ac ofn mynd i ofyn am noddwyr, oherwydd maen nhw'n gwybod bod pobl ddim yn gallu noddi. Mae Gysta a Shelter Cymru'n aelodau o grŵp Cymorth Cymru, corff sy'n cynrychioli gwasanaethau digartrefedd a thai. Yn ôl ei prif weithredwr Katie Dalton, mae angen buddsoddi yn y maes yn ystod cyfnod o alw mawr ar y math o wasanaethau maen nhw'n ei cynnig. Yn ôl Llywodraeth Cymru, mae gwerth y grant cymorth tai yn sefydlog ac fe fydden nhw'n cynyddu buddsoddiad i wasanaethau digartrefedd yn ystod y flwyddyn ariannol nesaf.